Хаттар ду, хьадис ду бохург бакъ дуй, зуда Ӏатар а тоьхна араяьлча, и зина дина санна лору. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду цигахь хьадийна Аби Муса ал-АшӀаригара, и хьадис ша хьасан хьадис ду. Цу хьадисо боху: «أيما امرأة استعطرت فمرت على قوم ليجدوا من ريحها فهي زانية», аьлла. Муснад имам Ахьмаде диъна ду и хьадис. Цу хьадисо боху, муьлха зуда елахь, муьлха зуда елахь, Ӏатар а тоьхна, араяьлла йолаеллехь иза нахана юккъехь, шех и хьожа яийтархьама, хӀунда аьлча Ӏатар шех хьожа яийта тухуш ма дай, иза зина динарг санна ю аьлла. Амма цуьнан маьӀна дац ша зина динарг санна ю боху. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, къа ду боху ду цуьнан. АллахӀан гергахь къа ду боху ду цуьнан. Вуьшта зина динарг санна хилча-м тӀаккха, масала, тӀулгаш тухур ду цуьнан. Вуьшта дуьнен чохь тӀулгаш тухур дац цунна, амма АллахӀан гергахь зина динчу санна къа ду цунна. ХӀунда аьлча нехан божарий тӀехьуьйжур бу цунна, хьоьжур балахь а, бацахь а, цу кепара эцу хьадисо хьасан, хьадис ша хьасан ду. Цо мага ца до зудчунна Ӏатар а тоьхна араяла. Цул совнаха кхечу хьадисехь хьабоху Абу ХӀурайрас хьадалийна долу вайна, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цу хьадисехь боху: «أيما امرأة خرجت من بيتها متطيبة تريد المسجد لم يقبل الله عز وجل لها صلاة حتى ترجع فتغتسل منه غسلها من الجنابة». Муьлха зуда елахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь, иза араяьллехь шен чуьра, иза араяьллехь шен чуьра Ӏатар а тоьхна, я муьлхха цхьа хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума а тоьхна, маьждиге и яханехь а, АллахӀ Дала цуьнан ламаз къобал дийр ма дац, иза ша лийччалца, лийчар тӀедоьжча лийчарх терра. Масала, лийчар тӀедоьжча зуда муха луьйчу, иштта и лийччалца шен дегӀах массанхьа хи а кхочуьйтуш, и лийччалца цуьнан ламаз къобал дац боху кхечу хьадисехь. И маьждиге йоьдуш хилчашехь. А ойла йо тӀаккха, маьждиге йоьдуш хилча а зудчунна Ӏатар то мегаш ца хилча, маьждиге йоьдучехь зудчо Ӏатар тоьхча цуьнан ламаз къобал хирг ца хилча, и лийччалц. ТӀаккха кхин цхьа эрна ара йоьдуш, кхидӀа, масала, базар йоьдуш хуьлийла я кхечанхьа йоьдуш хуьлийла иза, кхечанхьа йоьдуш Ӏатар цо тоьхнехь, тӀаккха цунна шозза хир дац и къобал, кхузза а хир дац цуьнан къобал. Цул совнаха къа а хир ду цунна. Цу кепара вайн билгалдолу хӀокху шина хьадисехь, цкъа делахь зудчунна Ӏатар то мегар ца хилар ша ара йолуш, шозлагӀа делахь цо тоьхча зина динчу санна цунна къа хилар, кхоалгӀа делахь гучудолу вайна Ӏатар тоьхна араяьллехь иза, АллахӀ Дала цуьнан ламаз къобал дийр ца хилар, иза цӀа а йиъна, чу а йиъна, ша лийчар тӀедоьжча санна лийччалца. والله أعلم.